nakpidi, di nakpulong sa tuy puso. Ngami nagmay saka tuy puso. Ngami nagmay saka tuy puso. Ayat anay sangsangayan ayat akin nalit kahumat naipaay mo punua pagkaragsaka uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang ina makit kita nagiding naruay nga inangota tumrem lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga ay ayaten ka patpatagken pudno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang ina makit kita nagiding naruay nga inangota mapanunod ka agnanayon nga'y ayaten ka ipatpatekken puno adungdungin ka uray paino imatayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso
pakada magudas man day tuy biag ko agmay sa katuy puso ag nga nayud ngay ayaten ka ipatpatekken pudno adungdungwen ka uray paino imatayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biag ko agmay sa katuy puso magudas man day tuy biag ko agmay sa katuy puso Please don't forget to subscribe to Miss Culture channel. Biyak ko agsisimpet ka umatayo at di ka din na dawaten nga iuray na tapi panagsugli sa ngalan ani ayan. Wendy ako aguray aken ka iti susublim ditoy den na ikarim hanggang subli ka ditoy den napiyak ko iyur uray ka ay
Napanang apay ita kalanga at para sinapsapul ka, hindi ka man lang makita. Pimanaw ka, imbatinak ngag may mansa. Ani ang di mo kinaya, manuin ka kinagura. Napanang apay ita kalanga at para sinapsapul ka, hindi ka man lang makita. Pimanaw ka, imbatinak ngag may mansa. Ani ang di mo kinaya, manuin ka kinagura. Nung umatay
masika ket malipata nupay sika imo nang kaaya ken nakarit na iti kinadamsa nuamok na kuma o biyag ko sakbay anagdaton ka tiyak kuma pinaalilaw balikas mo paspasig nga upaw ket awan na tungpal kadagiti kari-karim panawen itanem kan ken lagi panaweneng sugat ket agluni awan paset mo puso ken nakem baro nga ayat inakon sa pulen nukas bilang agsublikan to kaniya di kan awanen panagayat ko di kan kayat makita pa'y tasabidong kan iti na palabas nuamok na kuma o biyag ko sakbay anagdaton ka tiyak kuma pinaalilaw balikas mo paspasig nga upaw ket awan na tungpal kadagiti kari-karim panawen itanem kan ken lagi panaweneng sugat ket agluni awan paset mo puso ken naem baro nga ayat inakon sa pulen nukas bilang agsublikan to kaniya di kan awanen panagayat ko di kan kayat makita pa'y tasabidong kan iti na palabas panawen itanem kan ken lagi panaweneng sugat ket agluni awan paset mo puso ken nakem baro nga ayat inakon sa pulen nukas bilang agsublikan to kaniya di kan awanen panagayat ko di kan kayat makita pa'y tasabidong kan iti